Ben alıp toplayayım. Sen böyle bir gel. Tamam buradan alacak buradan. Ama Orhan alanı sağ tarafa takın. Sallardan geçerken aşağısını geçiyor. Oradan geçiyor. Elinde makas var hemen. Çektim. Abi nasıl gidiyor bu araba ya? Bir utanın ya. Bak şuraya bak, şurada büyük bilgi yukarıda. Bir yukarıda bilekçilik var arabada. Yani. Yani bizim araba ya. Buradan çektim. Buradan niye gelir gelip çekecek? Yani bizim araba o. Net olması, şey olması. Hacı bir tane ondan alıyor. Ha? Şaban Usta aldı gitti bilmiyorum. Hakikaten. Kim bilir Oğlum lan ben geldi. dedim, niye girdin? Orada gözüküyor bir yeşil bir şey ama orada duruyor galiba. Ne oldu be? Ya bunun karabin ağı nerede? Ya orada bir yerde duruyor usta. Orada değil, orada değil hemen askıya alıyor. Yüksek olmuş.